Tes. Dihamu damang dan dainang alana naing masuk ma perning kota tapahohoma sadarion ibadah sekaligus ibadah pelepasan dua situata nalau emeritus menang pensiun amang situa hasinaga amang situa tempat ngabian nah pangula sadalengo di Sarjana.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni di parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Martua do halak na manaod di pangujunan, ay duktaw siya pangujunan ni jaloon na do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhan ni tuwaka na holong roha di ibana. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata na sangap jala na badia, diramoti jala di gonggomi hodo huriam marhite-hite todim. Di baheni hupangido hami nuaik tuho, lehom madihami roha panguluyon. Asa marlas ni roha hami mangulahon na nidokmu, songon panguloy ni anak tua mana. Say pararat maharaja ommu jala say tabay ganup ari, bilangan niyak kana porsea diho. Asalam terbarita goarmu na badiai, jala dapotan hanguluak kami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangiho kamu mapatik ni debata di minggu ta sadarion, ima patik paunopon dohot lapatanna. Patik paunopon unak ko mamunu. Dia do lapatan ni oddo. Ikon di habiari rohatta debata, jalaikon holong rohatta di ibana. Asaunang hita olo mabahe sahit-sahit tunasa na mangulu. Ikon roha panguluhod do rohata dinasa na mangulu. Atong rap mangidugugo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Leia tu
Tatopo ti madosa tanagodang itu debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua kijang. Pargogo na suhatu dosan pardenggam basa doho. Jala rodi sa liling-liling na doasi ni roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sayunang beingot akka dosa nami. Ay jojot do hami mardosa marado poko. Jala jojot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami. Dihatam, ali Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang halang asini roham, sayurupi mahami. Ho ali Tuhan debata hatuaon nami, palua hami. Jalase sa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata tariingot tu hasesaan ni dosata. Molo tungadong manangise na mardosa. Adong do pangod diata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganat taringot tu dosata. Alaida da holat taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapom ma di debata na di gijang. Amin. Hatani debata turupuk epistel ni mingguta sadarion, imana tersurat di buku ni panurirang Jeremia biddu 2, mamuk kamai sian ayat 4 sahat rodi ayat 10 tolu, tajahama marsika soring. Tangihom ma hatani Jehovah, hamu ale pinopar ni si Jakob, dohot sude marga ni pinopar ni Israel. Jaladang didok nasida, di dia do Jehovah na manugihok kita ruar siat tano Misir, na manugu-nugu hita di halongonan, di tano na tungil, jala na marlobang, di tano hasang jala linggoman ni hamatean, di tano na sobinolus ni halak,
Jaladanga dong jolma maringat disi. Dang didok akka malim, di dia do Jehovah. Jaladang ditada akka na mangaraw di patikiyaw. Jala marbalik do akka parmahan sianaw. Jala akka panurirang manurirangi marhite-hite baal. Jala diihuton na sida do akka na sumargogo mangurupi. Ay tung topot hamu ma akka pulo ni halak kitim. Jala tikir hamu disi. Jala suruh hamu ma tu kedar pamanaton si tutu. Jala ida hamu manang dung masa si songoni disi. Longang mahamu akka banua gijang alani jala manodit-nodit tarsonggot si tutu tahe ninna Tuhan Jehovah. Ima sahatna. Mertua do halak na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin.
Hatid ako mahaporsiyaw tay, songon na hinatid akon ni dongat ta sa haporsiyaw di sa dok portibiyon, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargogo na suhatudosan na tumopalangit dohot tanoon. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai. Ima na tinumuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya tod di parbadia, at dorak so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do iba na di hau pinorsilang, na tuwa tu banua toru dung ditanom, na mula mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamun di dapat Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana, pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di parbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mula mangulu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin.
Ujahama manang na piga-piga poin sian warta jemaata. Nama minggu ke-9 Dung Trinitatis dengan topik Maswadahon diri mamorsan silang jalamangi huton Yesus. Menyangkal diri, memikul salib dan mengikut Yesus. Poin yang keempat, persembahan. Hari ini Minggu tanggal 28 Agustus 2022 kita akan mengumpulkan persembahan dalam 2 amplop, yaitu untuk Huria Pembangunan Pusat. Satu lagi untuk membantu dana pensiun HKBP, di mana sesuai dengan surat edaran Eporus HKBP nomor 685/L13/6/2 2022 tertanggal 2 Juni 2022 bahwa pada HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie dibebankan 1 miliar untuk menutupi kekurangan sebesar 30,7 miliar dan diharapkan pada bulan Agustus 2022 ini akan berakhir pengumpulan dana pensiun. Marilah kita membantunya dengan sukacita, dengan mengingat firman Tuhan, bertolong-tolonglah menanggung bebanmu. Demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus, tertulis dalam Galatia 6 ayat 2. Poin yang kelima, memasuki masa pensiun sintua. Hari ini Minggu tanggal 28 Agustus 2022 pada kebaktian jam 11 WIB, 2 orang majelis atau sintua akan memasuki masa pensiun sintua, yaitu Amang Sintua Reinhard Toman Liberty Panggabean SE MD dan Amang Sintua Hotman Sinaga SH. Poin yang keenam, jemaat baru. Mulai hari ini Minggu tanggal 28 Agustus 2022 diterima menjadi anggota jemaat baru HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Poin A, keluarga Yan Manopo Tampu Bolon, Inang Ria Magdalena Boru Simangunsong, beserta 2 orang anak perempuan, Kristabel Nauli Boru Tampu Bolon dan Giovanas Serenauli Boru Tampu Bolon. Pindah dari HKBP Bandung Resort Bandung Riau Marta Dinata, beralamat di Jalan Merkuri Utara 3 nomor 32 Margahayu Raya, masuk sektor 7 8 12 Maban Selting. Bagian B, keluarga Yon Masion Tampu Bolon, Inang Bertua Maya Juliana Boru Tambunan, beserta 1 orang anak laki-laki, Kenward Maloma Aksai Tampu Bolon, pindah dari HKBP Bandung Resort Bandung Riau Marta Dinata, beralamat di klaster D Platinum 2 Kapling C7 Jalan Ranca Bolang nomor 210, masuk sektor 7 8 12 Maban Seltim. Molo adong do amang na hadir hamuna, mempersilakan hami jongjong. Selamat bergabung ma amang inang di Huriata Resort Reformanda Mauliate. Poin yang ke-9, Dewan Diakoni Seksi Diakoni Sosial. Poin A, HKBP Resort Reformanda masih haholongan.
Mengingat pesan dalam Yohanes 13 ayat 34 sampai 35 dan Galatia 6 ayat 2. Gereja kita mengajak jemaat untuk membantu saudara kita, anggota jemaat yang sedang sakit dan membutuhkan bantuan. Bantuan akan diberikan guna mendukung biaya untuk pengobatan, terutama untuk tindakan medik yang tidak masuk perlindungan BPJS dan kebutuhan lain saat pengobatan. Jemaat yang tergerak hati dapat menyampaikan bantuan melalui rekening Bank Mandiri Huria. Ada di sini nomornya Amang Inang, mulo tergerak rohata, boy dehita manumbang melalui rekening tahun inang ate. Poin B, donor darah. Hari ini Minggu tanggal 28 Agustus 2022 mulai pukul 9 sampai jam 11 WIB bertempat di konsistori gereja. Seksi Diakoni Sosial bekerja sama dengan PMI Kota Bandung melaksanakan program donor darah. Mula dong dope hitaya amang inang nanay mandonor hon darah nga adong dope waktu boy dope ta donor hon. Poin yang ke-10, renungan harian tanggal 29 Agustus sampai tanggal 4 September. Boy maison inang tajaha semulai hari Senin sahatu hari Minggu. Boy mata tu hari Sabtu, boy mata BG siaran pagi di pukul 5 Anogot. Ucapan selamat ulang tahun. Parhalado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun dalam minggu ini. Di sini ada tertulis, ada nama 18 jemaat. Kalau ada yang hadir pada saat ini, kami minta berdiri di tempat masing-masing. Oh, enggak ada ya, selamat ulang tahun mat ke Amang Inang nomor ulang tahun. Dengan firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Mazmur 23 ayat 1 sampai 2. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Ia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Ia membimbing aku ke air yang tenang. Jahoba dosi parmahan ahu, dang tagamon hurangan ahu. Di patongon doahu tujapalan akan alomak, ditogu-togu doahu di lambung aek hasonangan. Poin yang ke-19, berita keuangan. Tabereng mainang, keuangan na masuk tuhuriata di bagasan samingguon 21.371.550 rupiah. Untuk pembangunan gereja 2.638.325. Untuk kantor pusat 3.462.125 rupiah dan lain-lain 12.789.500 rupiah. Songonima amang inang warta jemaat hita sonaripe sahat mahita tu doa sapaat tapa unduk bema asa martangiang hita mangido hita tutu hatta aka kesehatan martangiang mahita Tuhan debata amanami namar bangsa di Banua Ginjang menduk mauliati dohami tuho ale Tuhan ala diramoti ho dohami ale Tuhan hoi kami sanjabu nami marsada-sada tol bahas kami tu jam nabadion ale Tuhan laho mamuji pasangapon guar munabadion mau lihat ale Tuhan langsung ni ale Tuhan martangi yang kami ale Tuhan untuk bangsa dan negara nami dibotoho do ale Tuhan manang na ahana terjadi di negara nami ale Tuhan pos dorohan nami ale Tuhan dongani ma ale Tuhan aka penegak hukum lian manasida ale Tuhan asoboy menegakkan hukum dohot baik ale Tuhan nang songoni berkati nasida pada waka parmaraan ni daging nang tondi nasida piale Tuhan asaboy nasida marulaon dohot dengan nang songoni ale Tuhan uruan kami dope di bagasan tangyang nami presiden nami wakil presiden nang songoni su akka pejabat-pejabat na adong di negara nami onale Tuhan berkati mahalaki Tuhan pasu-pasu pada waka persahiton ni daging nang tondi na ape Tuhan asaboy nasida marulaon dohot dengan sesuai dohot kehendakmu ale Tuhan. Langsung ni ale Tuhan wan kami dope doa sapaat nami tu akka dongan nami namar sahit ale Tuhan.
akan pemulihan piala Tuhan. Huan kami di dalam doa sapaat nami ale Tuhan. Amang situa ESM silain, amang hasi tumorang, amang SRC Barani, inang nyonya Panjaitan boru Nadeak, inang nyonya RSC Hombing boru Pasaribu, inang nyonya Sitorus boru Tambun, inang nyonya TS Hutauruk boru Lumban Tobing, inang nyonya LC Hombing boru Simanjuntak, amang M Simbolon, inang nyonya S Simbolon Pasaribu, inang nyonya T Manulang boru Tambunan, inang nyonya Tampu Bolon boru Samosir, amang D Pakpahan, inang situa nyonya Pakpahan boru Tapu Bolon, amang A Manulang, inang nyonya FC Hombing boru Siahaan, amang situa KM Panggabean, amang J Situmorang, inang nyonya situa Cel Situmorang boru Pakpahan, inang nyonya Siregar boru Aritonang, inang nyonya Rotua Margareta Marbun boru Purba, inang nyonya Huta Barat boru Siregar, Natalia Tanasi boru Tobing, inang nyonya Ersinaga boru Siburian, inang nyonya Sinaga boru Napitupulu. Uwa kami ale Tuhan di baka santang yang nami pargogoi manasida ale Tuhan, lian dinasida kesabaran, lian dinasida ale Tuhan, asa patuh halaki minum obat nang pinasahat ni aka dokter tunasida ale Tuhan, pasu aka obati ale Tuhan, asa mamboan hamalumon dinasida, nang songoni aka keluarga na merawat di jabu pi ale Tuhan, pargogoi ale Tuhan, lianat ale Tuhan dinasida kesabaran, asa boi nasida merawat doh denggan, mau lihat Tuhan, nang songoni ale Tuhan, buat kami dapat dibaka santang yang nami, jemaat nami yang merindukan anak Tuhan. Opi buan kami basantang yang Tuhan, pasu ma ale Tuhan, nak keluarga nami naso mendapatkan anak bepi ale Tuhan, asa boi ale Tuhan mendapat anak Tuhan, asa boi nasida berbahagia memuji pasangapon guarmu ale Tuhan. Langsung ni buan kami dibaka santang yang nami, Timothy Simbolon ale Tuhan. Tumace godang dua ale Tuhan, hamalumon kepistaran di anak nami Timothy on ale Tuhan. Opi ale Tuhan saya tambahi ma habis sukon tambahi ma Tuhan hapistaran, asa boi mana Tuhan dengan berbicara berkomunikasi di sekolah nang songoni dohot akka keluarga. Nang keluarga na merawat pi ale Tuhan. Lehan dinasida kesabaran, pargogoi nasida ale Tuhan, parbisuki asa boi ale Tuhan, mangaramoti Timothy Simbolon dohot dengan. Langsung ni ale Tuhan, kami dope di baga santang yang nami ibadah persiapan HKBP Lembang. Pasu ale Tuhan amang pendeta Sinaga nama Kobasi Huriam di sana le Tuhan. Lehan nagogo na le Tuhan, lehan hai pasu untuk kesehatan le Tuhan. Langsung ni akaruas ni jemaat HKBP Lembang ale Tuhan. Liam masudi ale Tuhan. AHP na sedang direncanakan di sana le Tuhan. Hahipason dohot ale Tuhan, asa lancar sude akka ahana direncanakan di gereja persiapan Lembang Tuhan. Langsung ini persiapan HKBP Sumedang ale Tuhan. Ubah kami wasatan yang nami ale Tuhan, pargugoi sude akka parhaladon adong di sana ale Tuhan. Lian haipason lian hasehatan, asa boi nasida ale Tuhan mangaradoti jemaat ni Huria Sumedang ale Tuhan. Mau lihat ma Tuhan, langsung ini martang yang dopi hamile Tuhan tu amang namin alaho patol hason apala ditikyom baritam nauli ale Tuhan pasu ma amang nalaho patol hason baritam ale Tuhan langsung ini akka kami jemaat nalaho manjalaw na buka rohado pikiran nami ale Tuhan asa huat bisi kami Tuhan hatam na buat dia mau lihat ale Tuhan langsung ini amang namin na dua nalaho pensiun ale Tuhan pargogoi nasida walaupun nasida pensiun ale Tuhan, len hahipason, len kesehatan ale Tuhan, aso boi tong hami marsada di bakasan las ni roha, mamuji do pasangat pengguar mo nabadiay. Maulihat ale Tuhan, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, martang yang hami tuho. Amin. Semua
Dami di patana sumurung sian salhuna roha. Ima mangaramuti akka ati-ati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus. Jesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita salhuna. So ni manang dihamuna amanami, inanami sa matabi nami na madohoti YouTube ni HKP Bandung Reformanda manang live streaming. Horas manang di hamuna salhutna. Lanita tanghiyong mahatan itu hata ima di minggu pasapuluh sadahod Trinitatis. Ima sian Evangelium Matius biddu 10 mamukamai sian ayat 20 sada saha rudi 20 alu. Tapai hutihut ma di bagasan rohat taganuk. Olat ni ima di patorang Jesus tuak kasisianna naikolaho do ibana tu Jerusalem. Manaon na porsuk sian akka situa ni natorop sian situa ni malim nang sian si boto surak pe pola ikom mate bunuon jala panguluon di ari patuluhon dungi diarahon si Petrus maibana di saritai ma ninna do asima roha ni debatadi ho Tuhan unang masonggo pi tuho alai humusor ma anggoibana madoktu si Petrus laho mane ho bolis gasip doho di ahu ay dang di parwaon ho akka nadi debata akka nadi jol mado dungi didok Jesus matuaka sisianna nasa nagiot mangihuton ahu di suadaho madirina di porsan ma silang na tuibana di ihuton maahu ay nanaing paduahon hosana mangagohos sado alay na aguan hosa alani ahu ido na jupangan ay ahama atong gunana di jolma nang liat portibio di omo anggo magodo todina ahama tarlehon jolma bahen tubus ni todina ay naruma sugut anak ni jolmai di bagasan hasangapon niyamana rabdohot akka suru-suruanna dungi balosonon nama tu ganup hobartu na nyulana situtudo na hudokot tuhamu dang namangai hamatian ang gudiba sian akka na jongjong dison so jolo di ida ro anak ni jolmai di bagasan harajaonna ido nang sahatna. Hudan itu hata na holongan di bagasan Jesus Kristus yahdo didok sahalak alani kebanggaan na saya sudah menjadi orang Kristen ini bana roh nama dokon naidok na tibanaon memang sudah benar kamu menjadi orang Kristen tidak takut sudah mau menderita sudah mau yang sebenarnya menjadi Kristen artinya yang mau menjadi Kristen pengikut Kristus bagaimana harus menderita di dalam kehidupannya. Sonira bohado tuhita di halak Kristen na sejati molo diperhadapkan tuhita nuaing suku-suku non buasa dihuton ho Jesus Kristus secara cepat dan tepat dan harus itu yang kita jawaban yang harus sebenarnya ada jaminan kepastian bagi kita pengikut Kristus ido alus donota dangadong na semu dangadong na sementara di si tetapi bagaimana kekekalan oleh Yesus Kristus jala rudi saliling nililing na do nang tuhata Yesus Kristus atong idon waing asa jamina dihita akadamang dainang asa dangadong madok manang alus dohonot tama buhano tahe. Bagaimana saya mengikut Kristus? Apakah sudah ada jaminan? Apakah sudah ada sama saya garansi untuk keselamatan di dalam kehidupan saya? Jadi tidak ada jawaban yang teraling-aling, tetapi kepastian jaminan Bapak Ibu Saudara hanya di dalam Yesus Kristus menjadi kita mendapat keselamatan yang selama-lamanya
Dan itu juga yang kita lihat dalam buku Ende 520 lalu. Tu dia ho dung mate ho alusima. Jadi itu raja minatna bagaimana jawaban kita batu surgo. Ala nungga di parade. Kristus nang diau inganan kekekalan. Dohot nang haluaon nasa liling ni lilingna. Atau nuaing marhiti terpuko dihita hurian itu hatta. Bagaimana Yesus menerangkan mau pengikut Kristus yang setia, nyatakan dia harus menderita, diolok-olok, dia dicerca, dihina, dan dia akan dibuang oleh dunia ini. Karena itu bagaimana dia menerangkan itu kepada para murid ketika itu. Apakah mereka yang mengikut Yesus selama ini mau mengerti tentang Yesus, bagaimana kemujizatan Yesus, bagaimana mengangkat orang yang meninggal menjadi hidup, bagaimana orang sakit, bagaimana orang lumpuh. Ternyata juga pikiran yang demikian, bagaimana Rasul Petrus mengatakan, asa sian ngulu ni harohaon, sian ngulu pikiran ni jolma, ido ibana kaningan asima roha diho debata Tuhan unang masonggo pituho. Jadi artinya pikiran manusia yang dangkal di tengah-tengah kehidupan para murid. Mungkin kita Bapak Ibu di zaman sekarang. Jojo nai tapak pikirata di tonga-tonga ni ngulu ni hapur siauton. Bohadu tutu asa di pikiran, di rohani jolma ido natabain, di tonga-tonga ni nangulu taon, di pikiran di utok-utok satabi na otikon, di harohaun na satokin, harohaun ni jolma ido natabiring, kadang na manghiton Jesus, alan ido molo ido mariswang ma, bohado Kristus, nama lihon ngurudot hangudot dihita, nama lihon nang lasni roha nang dihita, di bagasan nang nguluta. Pero nga do tuhata na kaningan ho Petrus batu mamak alay laho mani ho bulis. Artinya Bapak Ibu Saudara, dak si Petrus na si bulis di harohaw nido dipakai begitu dengan iblis mempengaruhi secara duniawi, secara logika di tonga-tonga ni nang Jesus tuhatai di pameran unang masa masonguni. Di tonga-tonga ni nang nguru ni hita alanido bohado hurian itu hatta asa takas tutu di pangido nang diturpukon. Ada 3 syarat Bapak Ibu Saudara ketika kita mau mengikut Kristus di tengah-tengah kehidupan kita na parjolo haradion maswadahon diri, menyangkal diri. Bagaimana kita, apakah masih sifat individualisme, apakah egoisme, kesombongan, keangkuhan masih melekat pada kita di derita masa sahalak? Apakah kita layak Bapak Ibu di dalam mengikut Kristus hanya dengan kehidupan kita sesaat, atau melekat atau menyatu tinggal bersama manang sakabuna dohot Kristusido hita nang salhutna akamang inang? Bagaimana kalau kita ketergantungan di ego tadi, di kepentingan diri kita? Mungkin Bapak Ibu kita tidak layak di dalam mengikuti Yesus. Mungkin juga ada kepalsuan, ada juga kepura-puraan yang Yesus mau inginkan kepada kita. Mau Bapak Ibu berterus terang mengikuti Yesus. Itulah mental alani tumanggut do di mulana paitate asa di akhirna tonggi. Lebih baik pada awalnya pahit, tetapi di akhir mungkin menjadi manis. Imara dohonota na maswadaho diri di tonga-tonga ni nanguluon bohado tutu. Di syarat na parjolo na paduahon dihita akamanginang di pangido di porsan masilang tu ibana. Lapatan na bohado tutu di kerendahan diri manuk silang, la manuk silang naborat
asa takas duduk ni roha, takas menuhuk buban naborat merdalan rabdohot Yesus, bohado takas dibutuhkan ketika memikul salib sebagai orang Kristen kita. Apakah salib yang begitu berat atau yang kita pikul? Tidak ada, kita lihat di situ Bapak Ibu, gagang salib itu. Tetapi bagaimana ketika diperhadapkan kita sebagai orang Kristen, ketika memikul salib, artinya Kristus di dalam penderitaan yang sudah berkorban di kayu salib, yang sudah diolok-olok, yang sudah dicerca, yang sudah mengorbankan dirinya, bahkan darahnya yang suci sudah dikorbankan demi kita Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Jadi sekarang bagaimana ketika diperhadapkan memikul salib di dalam kehidupan kita sebagai orang Kristen? Alan Dodok, teolog Kosuke Yogama menggambarkan bahwa memikul salib itu bukan perkara yang mudah dan enak Bapak Ibu, tetapi membutuhkan kesediaan untuk menerima dengan iman. Apapun yang diperhadapkan, dia tetap teguh pada Kristus di tengah-tengah kehidupannya. Jadi maul do hapiat ya kamang inang lau siuton Kristusi boratdo diperhadap patuhita. Bagaimana ketika kita dalam sebuah jabatan di zaman now ini, terlebih untuk para anak kami pemuda, ketika diperhadapkan dengan studi, ketika diperhadapkan dalam sebuah pelamaran kerja, apakah bagaimana tentang mengikut Kristus, memikul salib, mesuadahu diri, menyangkal diri sebagai orang Kristen di dalam kehidupan saudara. Ketika promosi jabatan tidak akan naik sebagai kita sebagai orang Kristen budunya alai ala berlabelkan ibana kaibana, tunggu dulu sebentar dulu, mungkin masih ada yang lain dari agama yang mayoritas, tunggu dulu. Jadi olodo hita gabi bohado kita nyatakan saya rugi menjadi seorang Kristen di ketika kita diperhadapkan yang demikian. Bapak Ibu Saudara di zaman ini kita lihat bagaimana seperti di Jawa Barat yang sulit juga di perizinan dalam hal ini. Bagaimana kita sebagai orang Kristen diperhadapkan dalam situasi yang demikian. Dia ngapain nota cara. Alani tadi nggak merak bagaimana kita nama suau diri. Bagaimana kita yang memikul salib, yang mengikut Kristus. Yang menekankan pengikut Kristus bukan hanya berkat, bukan kenyamanan atau zona aman, bukan kemuliaan, tetapi bagaimana kesediaan kita taat setia seperti Kristus sampai mati di kayu salib, termasuk menerima kesusahan, menerima penderitaan sebagai akibat ketaatan kepada kita sebagai murid Kristus, menerima bagaimana hukuman itu, bagaimana diolok-olok, bagaimana kadang kita disepelekan, bagaimana kita di sekeliling kita diperhadapkan di situasi dan kondisi yang demikian. Bapak Ibu, bohado tutu hita, sihuton Kristusi, gabe galedo hita, sumurut do hita, manang gabe bunglon do hita, manang lau tu narata gabi rata, lau tu nabirong gabi birong. Itu bagaimana ketaatan kita Bapak Ibu Saudara di dalam kekristenan kita. Alanido bohado hina arga ditulu syarat naridok nitu hatta masuado diri, menyangkal diri, memikul salib, manuk silang, mengikut Kristus di dalam kehidupan kita. Atong ketaatan iman waing akamanginang dihita sebagai prajurit, bagaimana dia mempertahankan negara ini ketika ada masa perang. Bagaimana ketika kita juga di dalam kehidupan kita sebagai
orang-orang Kristen pada saat ini dipertentangkan Bapak Ibu Saudara pada saat ini. Atong iman waing nama Johita akamang inang di ketika sekarang, di zaman sekarang ini kita lihat bagaimana kita sebagai umat Kristen seakan-akan kita menumpang Bapak Ibu di negara kita. Serana manupang duhita tapi disodo tubuh. Disodo mengula saat menghembuskan napas yang terakhir di Indonesia yang kita cintai. Tetapi realita kita hadapi, kita kelas nomor 2. Kita seakan-akan menumpang di dalam kehidupan berbangsa dan bernegara pada saat ini. Alani bohadu tu asalam uli dengga kita di bagasan guluta si huton Kristus narade mengesampingkan di ego, di pribadita, di zona aman di nguluton alai bohado asa manuk silang ganupari asa takasita unang gabi holan mangomo melihat portibio tau mo anggo magodo todita, apakah sudah puas dengan kekuasaan, dengan jabatan, dengan materi yang cukup Bapak Ibu Saudara di ketika kita menyatakan hanya zona aman di hasonangan ninguluku nang ditikion radisido takas dang disido pena dang gabi pangumuan na sesaat nang menghalalkan secara gampang berbagai cara tabain budui gabi tubus nito dita aka amang inang budo gabi haluaon materi jabatan huaso doh na adong dihita daong alay mulak maka pursiay Jesus Kristus anak ni debata namalihon hanguluan namalihon kekekalan nama suadanahu di tanoon suadahunok kudus sugut di Banua Gijang. Karena itu hati-hati bagaimana kita diperhadapkan dengan situasi dan kondisi. Bagaimana ketika di Asia kecil diperhadapkan mereka dengan Kaisar Nero, Kaisar Domitianus. Dengan begitu cara apakah Kaisar harus disembah atau Tuhan Yesus. Diperhadapkan di situasi ini. Alain waing dang bira dia kamanginang di situasi na song dang song ni bira alai bohado hita di partikian di ngulu tahun asa sahat hita tusada lasni roha tusada pakirimotai asa takasma tabereng mengikuti Yesus bukan separuh hati alai sepenuh hati dora akamanginangate sonado ni Bapak Joko Widodo melayani dengan hati. Melayani dengan hati berarti tanpa pamrih. Pelayanan tanpa memperhitungkan rugi laba. Pelayanan naso marnidabuhi. Pelayanan yang tulus. Pelayanan yang begitu menyerahkan totalitas kehidupan kita kepada Tuhan di dalam setiap kehidupan kita. Atong ikon sian guk nilas ni rohata do lau manghuton nang tuhata Jesus di tonga-tonga ni nang ngulu taon asa takas gabi halomua kita asa takas gabi las ni roha nang diha Kristeno taon akamanami inanami di partikian na tabulus nang sahat nang tutikion imara patahok kita akamang inang di tonga-tonga ni nang ngulu taon asa guk las ni rohata sihuton Kristus hita di tonga-tonga ni ngulu taon na pasti dang hagiot ni jolma dak pikiran ni hita jolma laho manghuton Kristus alani takasma di konsekuensi na manghuton na masadwahon memikul salib manghuton Kristus ada konsekuensi yang kita harus diperhadapkan Bapak Ibu Saudara. Atong nungabarani ho amang inang membuat haputusan mengikuti Yesus adalah keputusan yang sebenarnya bagi saya. Itu ratakas nang diediati bagaimana mengikuti Yesus menjadi keputusan yang terindah walaupun ada konsekuensi dan bagaimana statement of faith prinsip ni haporsiauta. Karena itu Yesus tidak pernah mengumbar janji Bapak Ibu
kepada kita seperti kita beli di mall, beli 2 gratis 1 nih nate. Yesus tidak pernah mengumbar janji supaya kita yang pengikut Kristus menjadi zona aman, kesejahtera daong alai bohado unang pikiran ni nang sisiani di bereng nasida Mesias na politik manyan Mesias duniawi ma Kristus laumat dopang menyerang kekaisaran Romawi pada ketika itu atong dak pikirat tatabain akka amang alai mudak mahita Tuha rohaun ni Kristus Yesus mata harohaun lau mangihuton ibana asa takas di konsekuensi apapun yang kita diperhadapkan pada zaman ini sebagai pengikut Kristus alai nang bainot tadi si akamang inang napasti jaminan hanguluan hatotongon rudi saliling nililing na ido las nirhata jaminan ido akamang inang garansi ido. Jadi belum tentu orang yang meninggalkan Kristus menjadi suatu zona aman bagi kehidupannya, belum tentu amang inang ate dang dope. Sotung tak pikir molo nunga di bagasan murtatau saya tinggalkan Kristus, saya sudah menjadi zona aman di ketika saya daong. Sotung gabe tabereng namang hutot tuhaton gabi hasonangan nakaning sona hudok kami. Tidak pernah Yesus mengumbar janji tentang kita untuk mendapat sesuatu kebahagiaan secara dunia alai di portibiope halak nahot manghuton Kristus hot doi jala jaminan garansi halua sugut di parade nang disi atong soni manang di hamuna di amanami situasi naga molo peso nang inang dia manami situ panggabian rap dohot inang takas tutu nang di paku basyo muna na salilung amang di tonga-tonga ni Huriata HKBP Bandung Reformanda takas ma naung diaturhon Huriata di aturan peraturan las rohata bui di paujuk kamu akka amang ulauni tohonani naung di pasa tuhata sa tumasa ni pensiun nang ditikyon atong sian Huriata margugo mahamuna rap dohot keluarga nang inang bursi burepe na di bona pasugit saya di pasu-pasu itu nang di hai pasonna nang kakanang kota poparamuna nang tujulanon omahami Huriata na melepas samuna na paborato kamuna dinabui pa dimuton di tonga-tonga ni pakubasion di tonga-tonga ni nang Huriata HKB Bandung Reformanda atong saya di pasu-pasu tuhatama dia kapak kubuson muna dia kalas ni rohamuna na salilingon akka amang inang atong tapaujung ma nang jamitau marhite ed nomor 600 Amin martang yang mahita. Maulia tema rohanami di ho ali Jesus ditikyon asa dimampuhok kami Tuhan tutu asa unang pikiran nami di hajol maun na jot di hami di pamikiron nami alai ikon homa Tuhan upajulu hami ikon harohaun ni homa ali Kristus nang tumau na porsuk mangalihon nang hugabi sikap ni hadosaon nami di hajaton nami asa taruli hami Tuhan marhite silang na di Golgata na durus mudarmu asahima makokop hami di hanguluan nuaing do di hangulua sugut
Atong di patakaso kami Tuhan, nang mangutok ko kami masudaw diri, manuhuk silang, dohot mangutok ko. Atong parguguy kami Tuhan di tanoon, asa di konsekuensi dia pinahudupi kami sa halak Kristen, nang remaja, na poso Tuhan, takas mahami, huwadupi kami di hamauloni. Unang ganggu kami Tuhan, unang murtad kami, unang dolo nami rugi kami, gabi halak Kristen, siutoko alay hamonangan, hanguluan na manotong ma, di para diho Tuhan, ali Jesus, dito nga tong ni hanguluan namin waing, do di hanguluan sugot, di para diho, molope hapor suhon hamaolon, manaw kami, alay ho Kristus, na mga lihod jaminan, ima hasonangan di hami, atong so dia pe huwadupi hami Tuhan son halak Kristen di Tanoo di Portibion nang ditong atong ni bangso do negara nang di provinsi Jawa Baraton ali Tuhan totong mahami masihot ho Jesus halwon nami ho Jesus hamonangan nami dito ngatongan ni nang ngulu nami yon atong so lima nang tuak kana puso asa manahan na sida sa rudi ujugna mulo diperhadapkan di konsekuensi ni nasida di tonga-tonga ni paraluan ni hapur siaon paho Tuhan marhiti to di parbadia asa marlalus nasi tong nasida di prinsip ni hapur siaon nasida holan hodo ali Jesus ngulu dot halo nasida nang hami peli Tuhan sa natoras na kuriam na makapur seho mauliate marhuan nami Tuhan say palupok kumay asa marurat marparbuin ng hatami di tonga-tonga ni nakanguluan namin waing dohot ng radi hami Tuhan sumiyaho diri nami takas ho ali Jesus hatuaw dot haluan nami nuaing rudi sa liling ni liling na Tuhan sonima di ama nami situa sinaga na ro Tuhan siya litong ni huta malupe sorap dohot ina nami suripada yodi na sila Tuhan alas ni roha bui Tuhan ro sian bona pasugit lau madohoti di masa pelepasan pensiun na sida Tuhan pasu-pasu di amanami di nama kubasi huriam na salelngod di hakabi Bandung Reformanda di bagasar lasni roh na sida Tuhan roh do majalo di pelepasan di pensiun na siya tonga-tongan huriam atong parar Tuhan di saliling pakubasyon na sida di tonga-tongan huriam asa tabba may bilangan niya kanopursia dohot nang hahotan janita tangiang naong pinasa na sida Tuhan sonima nang di amanami situa panggabian di tonga-tonga ni nang ulaw sa lelingot Tuhan lasrohan nami gudang tongon nang di ula amanami di tonga-tonga ni huriam di tonga-tonga ni akka di subasan jalabuy paturetorion akka huria padibu dimuton huria buy nasida Tuhan di pararho gabi uluan ni huria di lembang di hati-hai gudak tongot Tuhan naung di parade amanami di pakubasyon na atong say pasu-pasu may Tuhan asa pahuton gabi tarida Tuhan diak kaparbuena di namang huton di hami nang diak kadongan nami parhalano di huriam hakabipi Bandung Reformanda tikion muro pe Tuhan di bagasan di hagalion na sida diak kaari parpudion posrohan nami Tuhan na lehonomu nang haipason lehonomu gugu di amanami totong asa marhaipason dope di tonga-tongan ni nang di keluarga nang tongoni nang di inanami na paitosa Tuhan nang berhobing pasu-pasu das nirwana sida pasu-pasu di pendamping salilingon songon ina soripada nasida di tonga-tonga ni pakubasion di huriam say patugu rohan inanami doh lasi roha gugu nang soinang diak kaparyana kono pe Tuhan pasu-pasu ma diak habisuhon doh diak kalas ni rohan nasida o mami Tuhan paborhaton nasida pasu-pasu na kami huriam pasu-pasu diak karuas ni huriam Tuhan di bagasan hay pasod do las ni rohan nang songni nang akaulon nasida ho Tuhan mamasu-masu gabi habauran di pasu-pasu Tuhan hubah kami di kion di amanami situasi lain bina menurun Tuhan di hay pason nasida sa di gonggoman ni asin roham manang amanami Tuhan huboto hami hodo ali Jesus padau ni nasumurung di pos ni rohanami mangelikut Tuhan di tonga-tonga ni nakuriam di tonga-tonga ni parhubas situa nami Tuhan lihon magugu lihot Tuhan nang hay pasoni mulo di palomo roham Tuhan sesiat malomo ni roham hobar tu asin roham anugrah di hay pasoni Tuhan songni madang di amanami setumurang tungo tutu nang di kelaman nasida
nang di penruan ni nang hai pason nasida. Totong do Tuhan hupagogopop kami tu asin roham asa huma malehon nang hamalumot Tuhan asa pos rohana Tuhan martuha toko di batana mangulu di bagasan Kristus padauni na sumurungi nang diaman na dua nang soni keluarga dot akan ako nasida leon hatuguon leon pos ni roha totong di keluarga Tuhan mangidu hami say urasi hami Tuhan sian akadusa pangalson nami asa talup hami gabi majalo hasit tongan ni barita nauli dohot habaoran ni pasu-pasu pami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari demahita tapuji Tuhan tahut papung pilihan.
Nuaing sahak mahita tu acara pelepasan di nalaho memasuhi masa pensiun amata situa Hotman Sinaga sarjana hukum dohot amang situa Reinhard Toman Liberty Panggabean sarjana ekonomi MDiv iti kimared hita nomor onom sahak tu tolu Roma di teki ayat tolu Roma nang donga parhalado tu julo dungi nang di ayat op andungan Roma amanamina 2 rabdo keluarga 7. Hamu dongan ruas dohok parhalado ni hurian itu hatta di Hakai Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Jongjong donuaing di Juluta amata situa Hotman Sinaga sarjana hukum dohot amata situa Reinhard Toman Liberty Panggabean sarjana ekonomi MDiv nalaho memasuhi masa pensiun. Jungul wajinahaon aturan peraturan 2002 pasal pitu 25.6 pasiudo sahala situa molo dung marumur 45 tahun alai hokdo tohonan hasituauna jala pasahaton di preses masurat pensiun nasida hobartu aturan peraturan ni huriatai nungga dapok tiki nasida mamasuhi masa pensiun atong tatangihon majolo surat sian preses HKB distrik 10 walu Jabarteng diei marpardomuhon tu masa pensiun nasida. Surat keputusan pensiun situa nomor 126 garis miring D.18 garis miring KPP garis miring 8 Romawi garis miring 2022. Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 18 Jabarteng DIY menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan menetapkan nama Situa Hotman Sinaga sarjana hukum, tanggal lahir 13 Agustus 1957, tanggal ditabiskan 22 September
1991, pensiun pada tanggal 28 Agustus 2002 dari Hapar Haladoon, Huria Kristen Batak Protestan, Bandung Reformanda, Resort Bandung Tengah, atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua, kami ucapkan terima kasih. Ditetapkan di Bandung pada tanggal 28 Agustus 2002, Huria Kristen Batak Protestan, Preses, Pendeta, Pahala Sitorus, Sarjana Teologia, ditanda tangan dan stempel. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan, tembusan kepada Pendeta HKBP Resort Bandung Tengah, Parhalado HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, dan tertinggal. Kedua, surat keputusan pensiun penatua nomor 125/D-18/KPP 8 Romawi /2002. Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 18 Jabar Teng DIY menimbang perlunya pelaksanaan ketentuan yang terdapat dalam aturan peraturan HKBP setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25.6 ayat 6 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan menetapkan nama Situa Reinhard Toman Liberty Panggabean, Sarjana Ekonomi, Magister MD, tempat tanggal lahir Jakarta 6 Agustus 1957, ditabiskan tahun 1999, pensiun pada tanggal 28 Agustus 2022 dari Hapar Haladoon, Huria Kristen Batak Protestan, Bandung Reformanda, Resort Bandung Tengah, atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua, kami ucapkan terima kasih. Ditetapkan di Bandung pada tanggal 28 Agustus 2002, Huria Kristen Batak Protestan, Preses, Pendeta, Pahala Sitorus, Sarjana Teologia, tanda tangan dan stempel. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan, tembusan Pendeta HKBP Resort Bandung Tengah, Parhalado HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, dan tertinggal. Demikian. Hamu dongan saulau nami nungga dibagi hamu surat ni iduk ni Huriata Huria Kristen Batak Protestan Distrik Sapulualu Jabar Teng DIY namar perdomuan tu masa pensiun muna marsangak madibata jala pujota do guarna da badiai siala paku besom muna na sailaon laos dono nami ma mau lihat itu hamu situa nami mau kadung sahak tohonan hasitua tu hamu sahak tu nama masuhi masa pensiun sadarion sian Huria Kristen Batak Protestan Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah tatangnya koma asahot marparbue pakobasion nasida na denggani jala diramoti hud diiring-iring tu hatta nasida dohot keluarga madalani masa pensiunon. Hamu situa nami, situa Hokman Sinaga Sarjana Hukum. Dohot hamu situa nami, situa Reinhard Toman Liberty Panggabean SE Master Divinity. Ahu Padita Huria Kristen Batak Protestan Resort Bandung Tengah. Pabor hato kamuna mamasuhi masa pensiun di bagasan goar ni debata ama anak dohto di parbadia
naung pa tahun hamu mangulahon tohonan ha situau ni mauliate dohon nami siala salhut paku basyomuna na sailaon tuhat tama mamasu-masu paku basyomuna dohot keluarga bahin sangap di goar ni tuhata jala taulas ni roha di huriana martangi yang mahita ali tuhat di bata hodo na paujakon huriam di tonga-tongan nami pujion nami no guarmu jala hamulatilon nami dingga di basam na mga luas na posomon marhubas na sailaon di huriamon hodo na mamilit na sida tuulaon ha situau ni las homa paborhaton na sida dohot keluarga mamasuhi masa pensiun mardongan pasu-pasum di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Cimoluma hujuho kami mewakili sudi ruas ima nyonya te tobing boru sipahutar 7 mainang Mauliate. Shalom, horas madihita saluhutna. Dison, kami mewakili sian ruas sektor 11 Sarijadi, mandok hata Mauliate kepada amang situa kami yang pada hari ini sudah menyelesaikan tugas hasituauna secara aturan gereja HKBP yaitu 65 tahun. Untuk amang sintua Sinaga dan amang sintua Panggabean Mauliate dohonan nami amang untuk waktu terbaik yang sudah diberikan dalam pelayanan di gereja kita terkhusus di sektor 11 Sarijadi. Selamat menjalankan aktivitas dalam masa pensiun menang masa emeritus. Semoga bersukacita senantiasa dalam Tuhan, sehat selalu. Untuk keluarga amang sintua Sinaga Boru Siburian dan juga untuk keluarga amang sintua Panggabean Boru Sihombing. Kiranya biarlah Tuhan yang menyertai perjalanan hidupnya mendatang. Songonima hata sian hami ruas sektor 11 Sarijadi. Selamat hari Minggu madihita sesudena, Tuhan memberkati. Mauliate tu inang nyonyate tobing boru sipahutar mewakili sian hami sudi parhalado aktif dobe pasahat tami matuinang nyonya RL Pasaribu boru siregar inak situana sama mena. Shalom. Horas madihita saulutna amang inang. Tarlubomima di hamu amang nami di dalah pensiun ima amang situa RT Panggabean dohot amang situa Sinaga. Mau lihat mata do tutuhat ke amang
Apalah ditikyon saat mahita tutu amang ima dinalaho pensiun mahamu amang sesuai dengan aturan peraturan yang berlaku di Huriatta di HKBP. Pas mahamu berusia 65 tahun tutu amang ba nung amang ngulahamu dengan di Huriatta kudang do natarjoin namang dakpi gana terpilit jihamu mana terpilit na pinilit itu hatta dohamu tikini dinalaho mangulahamu amang mardongan akat tangiang di ruas muna di Sarijadi di dia pe ruas muna amang ijalohamu tutu tohonan sian tuhatta Tuhan do pasahaton tohonan ni amang di dalatok kamu do denggat tohonan nongi pasahat tuhamuna marhobas dohamu di Huriatta doho denggan mardongan tangiang dohamu amang dinalaho namak ko basi Huriatta jadi opi amang nunga tikina dinalaho pensiun amang saya sehat-sehat matong hamu di namandalani pensiun bahasa Tuhan matoktong nama ngaramoti dilihat Tuhan mah umur na ganjang dilian hahi pason dohot kesehatan molo hatohonan itong do yamang alai molo sian pakarejuata sian namangulah tadi urian itu hatta nunga maradi yamang alai tong mahita rapak marsaor mamuji pasanga pengguar itu hatta di Huriatta nang songoni hami parhala do amang selama rapak kita mangula di urian itu hatta molo adong tuamu padua amang akan nahurang denggat pakatayon pamereng nami akadonga muna situa bahami pe mangido maaf maamang asa hipas-hipas sita tujolanon dinalaho manjalo do pe akka ulaon na pinasahat ni Tuhan tuak kahami namang ula do pe bamauliate madita saluhut na ba potima. Mauliatima tu debata nuaing sahak ma mewakili sudi hamaka dongan nami emeritus parhalaru di Huriatta lima amang situaka situmorang 7 loma amang. Parjuru doang nami horos marhita sude. Salam. Udu tusi doang nami do madok molat itu hatta ala di leo kesempatan on di hami. Tarlu mobi di amak pendeta siaturi do si pendeta si gultum do si pendeta sinaga di leo tu hami kepercayaan sen emeritus. Or marparlemu dora mungkin ana na pensiunon sen sesari jadi. Jala saula do habidot na duor situa emeritus sena masa pensiun lain. Ima situa RT Panggabean do situa ha sinaga. Alai do jot dong aku hola situa RT Panggabean do. Ai sifatan lau marjara maraon amak situa sinagaon ba marpa mohabahena mahita disi. I maka kaudaon na pinasaan itu hatta itu tinasida. Jadi nak pola kajang do honokku taringot tu tas nak kening kau pasan nak kening madok mola tu amang pendeta. Apa nak tu kat situ apa nama khawas sonari. Ba maula tabi hamu. Ipatu pahamu kau ulau nadenggal do sudiom. Jala makaro pasu don. Pasanga potu hatta do hita. Di ba mardobu mesok kubereng song nator wa kasih tuaon situana aktifon. Ayang kosong kami na joloi dangarong.
Ay pensiu PB sona para mereska hami pensiu. Tersong ni mah nyodo amang saksi. Ada ko pensiun saksi dong aku situa satabi amang permada form pangaribuan. Om masih tua dong aku hiajo. Dong aku dong. Alai ba song ni matikina. Martiki sudi. Jadi salinai ba molate ma dong aku situa nasisari jadi RT Panggabia dohot hasinaga nuai nga masa pensiun ada ko boto mang nadong pensiun muna sa situ ada ko boto ati wahadong nuai kan tak sabi nang to jaya sa kuni mara moliate ma ang motareon hurang lobi na pasati ba mat pangajo hamu atu samu lodok kana akan pensiun aka emeritus namon doang ka emeritus pe suatu barang bahaya nak kamu ay na ditunjuk do amang do inang ya hapor saya itu mau lihat teman itu sudah horas ma Boleh tema dia mang situ emeritus ke situ orang sungguh luar biasa berubah terus ada perubahan rupanya. Ya pasahatun di huriat tema tu hamu songo cendra mata di naung markoba samu di naung sahat diulah kamu tohonan hasil tuauni saha ulah tohona minna tutu marhite parhara ro para tahun di huriata ya kai matiki mulo tungadong muse siad dong parhala dong emeritus sadalam mahamu asasona tordenggan. Yo kai matiki tu hamu ka emeritus. Mulia teme tu hatta pala soma jo hami jo mangidihun edinami di huria saha ula tohonani.
Mulai temai tu hatta imas liwana arga sekabusi dong muna parhaladu bahwa hami besi kisah tikian noni kosahat dotusi atau pangapun nama sonari pasah taima jumulo mangapu amang situa hasinaga dunia manon amang situa RT Panggabean beliau kai mati kitu nasida siapa mamang Marjulu madok malihat ita tutuhata pardingkan basai ala diiring-iring do ita talungu bihami diiring-iring do siabona pasugit saat tuhuriat tahun madapoto kamu kamang do tamu kaina di bagasan las niroha do kai pason lunga saat tutu tohonan nami nahulau kami di bagasan nasalilingon mulai dokon khususnya nak keningsan wilayah Sarijadi, boido nokku, danga pada boyau tutu mangaliat tikiku lau mangararuti ruas ni HKBP khususnya wek Sarijadi alania kaulauku nama bain. Jadi memang agak unik go habar haladuku akamang do tamu kainang song ninang padetana minatulu. Mula audio jag ko nawamang di HKBP Taman Wisma Asri Resort Sudirman di Jakarta tahun 1910 sada. Jadi ala seholona pida do ulau nami akamang do tamu kaina pida mahami sian Bekasi tu Bandungon pada saat ini rap dohot amang pandita Simurakir. Di bereng nasida hami marminggu di huriat tahun di parlape-lapean namang pada saat ini. Jadi tarsongkot nasida mamirengau di dok nasida bah ngadisok kape hamu amang ikut dohang marhaladu di huriat tahun. Ina nasida pada saat ini. Jadi di parlape-lapean do timbar pindah-pindah do hitam marminggu. Ima gabe doh tahu melayani di huriat tahun mulai samarta dinata saat di parlapalapian muse kembali jongjong huriaon do maau dison memang anggus yang guguku do sian pikiraku dan terbainau melayani huriat tahun alani uloku nasa holan napida do dang boyau setiap minggu mula sian luar kota ido baina suboyau melayani di huriat tahun alai mauliati ma akamang do tamu kainang di tuhata di dung pensiunau sian ulauku amang do tamu kaina gabi melayani doau di bona pasugit atik pesa butulla di tano hatu waku di siau terdiri di siau marhasohotan dang di jalau amang di huriatta di bona pasugit ala dang hujalau surat pida sian huriat tahun ala yarong do alasan nasa butulla kamang do tamu kaina ai di soddo pehami tinggal yang aku nabi pe di soddo pe tinggal iban ada ku jalo surat pidaku alai gabi lau maawamang marhuria di HKBP marturia persis songon huriata na di son molo ison noaing martadinata di soddo jonok hami pe tong do song di disan jadi nasetia sampai akhir do amang iban na gabi di siau marhuria. Jadi pupat orang pe tuhamu akamang do tamu inang dang na lebani rohaku melayani huriatta alayalani ulau kuro nama bain do situasi molo pe nuaing inang dang do dison ala nunga orang sehat akamang do tamu akainang saat mata bina tuhamuna salutna sastonga masih olhiat do ibana do tu huriaton ala do imana punguan ina dison alai ima horoa partikian na nilion itu hatta tuhami sadi pas-pas tuhata ma kita salutna di hamuna amanami do inanami songoni akan apa sebelum salutna di huriat tahun pangiduaku tu kita salutna molo ngadua hamin waing nong maradi sian hasituaun di huriat tahun mangido hami tu hamuna akamang tu akamuina asa tutong nian mangaradi hamuna lau melayanu manggati hami di wik Sarijadi khususna songoni mana boidohon nami tu hamuna amang do tu hamuinang
di sudena pangaredio muna, do pelayanan muna sadario tuhami na pensiun, mau liati ma kupasata mi tuhamu, siat tuhata ma jalo hamuna balos ni, mau liati ma. Kupasata imamu se tuamang situa RT Panggabian di Soma Amang do inang, Somamu. Yang saya hormati Abang Pendeta Sianturi, Abang Pendeta Gultom, Abang Pendeta Sinaga, dan Ruas maupun semua para halado yang hadir pada hari ini maupun yang mengikuti live streaming. Saya mengucap syukur dan berterima kasih kepada Tuhan yang telah menyertai pelayanan kami. Banyak hal mungkin yang kami lakukan dari perkataan maupun tindakan. Tapi firman Tuhan dari Roma 8 ayat 28 mengatakan Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi kita semua yang mengasihi Dia. Terpujilah nama Tuhan pada Amang Inang Sintua dan juga seluruh Ruas yang hadir pada saat ini. Saya pribadi dan keluarga mengucapkan terima kasih dan Tuhan Yesus menyertai memberkati dalam setiap langkah kehidupan kita. Amin. Mulia timai Tuhata jongjong mahamu swidena mairitus. Jalo hau maharro nasida mada potok kamu jongjong mahamu akan nong sudah gugu. Jako kamu mado kamu nei marid de mahita. Ayak sada hamu maju perjolo majalo. Mulak mahamu dapat tokau maka dong kamu nanong emeritus. Nasardo hitame divine tuhatai ibanaro tumo besaurado donga mulak mahita sude jongjong mahita sude Sai hot barsaurani nasi hitame sude nangro tu Jesus ipaju andose. Tatang yakom mapiliata, ali di bata amanami na di banwa gijang, hodo harorwan ni salhut, si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa, na mauliutus, hupa sahat hami masian na nilehom mitu hami, pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus, di jolom, pasu-pasu may jalaramuti, asa hupar hasya kami pilihanon, pati bulhon harajomu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon, lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
aliamanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajomu, say saut malumo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion, hanguluan siap hari, sisa madusa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti, Tuhan de batamaho, di sodakon, Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon, Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon, madamena tu todim. Selamat hari Minggu, Shalom Mari kita. Sebentar, kita Amanginang, sebentar. Karena kita menyediakan konsumsi Amanginang, mari kita bersatu dalam doa sebelum kita keluar dari gereja. Mohon duduk dulu sebentar. Sebentar, jangan dibagi konsumsi dulu. Kita berdoa dulu. Kita berdoa. Bapa di surga, kami bersyukur hari ini Tuhan Kau sediakan bagi kami makanan jasmani kami ya Allah. Kiranya Engkau berkati makanan itu menjadi kekuatan dan kesehatan bagi tubuh kami, supaya melalui kekuatan itu Tuhan kami bisa melakukan yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Kami serahkan Tuhan hidup kami dalam tangan-Mu pada hari ini, biarlah kami boleh tiba di rumah dengan selamat, tanpa kekurangan apapun dan bertemu dengan orang-orang yang kami kasihi. Terima kasih Bapa di surga, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Jadi si titik masih gopa golang-golang pangharutna, tung songoni penaboi pinatupa ni huriata, saya godang ma pinasuna. Marpoto maju emeritus do amat tapadida. Akadongan emeritus marpoto maju rap dot amang pandita na tulu.